borok rok kubunyono hamjago phiaba putu sama hinke tatalno nokha saka chumui kosom budul khe nukhe sing saimano wati phaise nai hanai sem omo hanyo chini borokni light bobo hamya kosom sal phayu chini dojo busuk tong amjokna bagui amoni ulo kaham kalbo phainai khase grak na nangnai khapangni tahukte buksong ang tamni bagi kok saka norok video paithak jora naikhanke buji manai oboni bagi ang joto nor konyai video puilani sime paithak jora nainani bagui tipra hasini joto lukurok na saimano bubagrani sori hamya treatment khajak tongmani bagui social media roge active malia omoni bagi belekene koksil sajagi tongha jara জাতির নামে সস্তা রাজনীতি করে তারা একদিন ধ্বংস হবেই দিল্লিনি সিমি জেনারেল সিট ক্যান্ডিডেট দিনানি বাগৈ 100-200 crore রিজা খাতি প্রামঠা তামুলাবং খাতি প্রাসা জাতিনি বিজেপি রংনো জিদিরি ওই অমহাই রখनै ককসিল সাজাগি তংখা খাবনি দাউতে বুকসং চিন্তি প্রাও অমহাইনি চলি দङ রাজনীতি গো হংগাংকে তি প্রামঠানো হাইমে সানানি তে কাইসা চিন্তি প্রাসা রংনি হংগাংকে খালাইনানি বুলাইনানি বথালাইনানি আতকলাইনানি বুইন বিহিক বাই বুইনি বসাই খালাইনানি অমহাই চলি দङ দাউতে বুকসং নলগতন সাইমানা সরাই মুংসাজা খাই বাক্সা বাক্সা sini ti prasarok mokolbo sango nugui tongbo bujina ringya jungno satok tongmarok sini hauno reklaijago nok subai sukrup hairi phaijago hore rijapni mumbai omorok no nugui tongbo khayogya baksa ti prasa jagnai rok phunuk jago saka saka tatal hamjakmung rok asuk banyo goli thango pongni bokharok khapani tahukte buksong joto lukorok no nukpana kamon chomuni ni mungno change khlaiei mangthongkai maharaja ni mungrui ti prasarok no tapukni sarkar hamjago hnei konungna saitokmani kaham ko phiaba sateklaima hinke orose kamon chomuni no karei kubuni jagano salai mangla khamungda jemon asabol mat no salai Swami Vivekananda moidan sanam rekha o jaga kuno dino Swami Vivekananda bai lena dena sikrei o jaga rokno maharaja ni mungri mangla khamungda kamon chomuni ni mung kamon chomuni banyo kothoku tamonke maharaja ni mungri aphano maharaja rok banyo keringjak othai maharaja rokni mangthong kaimani mungri jak mani kaham koksi hamya tamonke nangma jaga sirina nangmani ang sama hinke omosi khapani daukte buksong yang maharaja mangthong kaikha te kaisa phasing hinke Sachin Dev Burmani mangthongo hinke Sachin Dev Burmon hinai mungsui tongkha jeng saimano Sachin Dev Burma khoroksa tiprasa tamuni bagi bini sarnem Dev Burmon hinma sikya amuni nahar mungtamo tiprawa agini simino tiprasa talented educated intellectual hinke sarnem kubuni thape rijago jemon dosro Dev no motai hai hinai Dev mungri sarnem sokmai rikha tabu phano baksa saime asi tongna hwaini dosro Dev Memorial College amo khoroksa tiprasani mungui college hinai amo hai rokno chikon kok hinai ignore khanya kogya tamu hunke amo hai kok rokno buskango next generation ro confuse onungui thanai amo hai rokno sarkar tongnai tiprasa neta montri rok tangi thikhaimania amo rokno thakeno baksa borok nungtamu saiman musuk busulei tipramo thake tamu khaike tiprasa rokni bagui hinai comment khaiwano joljagui jenugui tongma kok si sable mokolni busango nasigui samajaga kuno siya sinaini koek sonsi phaya ang simi bo nugui tongya bebak lukurokno nugui tongo nung bahaike nasigui nugya amoto nungno saimanai boroksa takuk belekene joljagui comment okhayobo tipramo thatamu khaimankha bo bubagrano direct bung koisau sekang product kisu debor mano kokbrok sana phurungadi amo hairok omorok joto active rokmang ari takuk cm borom ganang manik sahakai kokbrok dasa bokai tiprasa ni bagi tamu khaikaba pm modi ke kokbrok sa sawida modi bai age baro bharat mata ki joy hilai tongrok basa tamo sa amo metariable nahar mung tamo bini bisingti sing tamo manai man bo tamo sungno rinanai omono sina sikna nangusung bubagra tiprasa rokno phiogna musung jago amoni bagai tiprasa rok hamjago bono singpol kok te kubuni party rokle tiprasa ni bagai tamo nahar mung tong politics no karei jodi tiprasa rokno naimani tongke asik bigra khangrang tongla khamung chin tiprasa rok sarkaro borong nasuk tongo naimang khamung sai bongkha pk medom mokol kana hai bo tamo tongmani tamong thangka omono khe nukliya bokhe tamo khaikasa bobu jidia phono bini party no oplayangja kaisa sikbini bisingti school college rokde tangri jakha thangla agi tipep khai pruni haike bono Bangladeshi hinla tabuk bubagra rokno los korok nei koksil sama hai wansa rokni borom ganang rokno koksil chala hani wansa rokni borom ganang rokno kok thaijen sari tabuk murti kaisana nori oro raja rokni murti singna nangnai hinsadi khanano plot sake kogei ma fain party ni greater Tipraland constitutional solution ni demand abo bubagra tipramothani simi demand liya 90% tiprasa rokni demand te 10% no hinke omorok khobdak bai khata asaksi borok no kok bo banglai tonglayu